Minu nimi on Raisa Siimann. Mina olen Raivo Kerm. Minu nimi on Ann Vihalem. Ja mina olen Tiit Kallaste. Ja minu nimi on Mari Siiner. Sattusin Malevasse siis esimest korda ja tänu sellele, et ma olin varem teinud keskkoolis 8 mm filmi ja oli filmi ja foto tegemise kogemus ja Maleval oli vaja sellist foto ja filmi jäädvustust. Mu ristiisa ütles, et Arem, kui sa ei läheks, ma ütlesin, ei saa, ma pean minema. Ja mul oli kodus ka ikka ärevus, et kuhu lähed ja kas on vaja minna, aga ei ma sellest hoolinud. Uudishimu ja põnevus ja kõik see, mis seal tulemas oli, eks ta. Aga mingit endal ju ärevust ei olnud, kui me läksime. Meie seas ei olnud. Noores peas sa nii kaua ette ei mõelnud ka ei mingit hirmu. Kuna meil infot oli ikka minimaalselt muidugi tegelikult olukorda. Tahtmine oli minna. No moonutatud info ka kui oli. Mina vaatasin küll sellise pilguga ringi, et oi, kus siin ikka särab ja läigib, et no see on ikka välismaa. Tšehhid olid ikka tol ajal olid ikka meist ees. Välismaa autod olid juba, kui sa oled tudeng, teise korruse tudeng, siis sa vaatad ikka oi. Korras vanalinnad ja hoolitsetud pargid ja. See oli rahvas tudengid ühiselamus ja siis anti buss ette, sõitsime Tahhovisse ja siis sinna ette valmistatud sõjaväetelkidega sisustatud laagrisse. Aga Tahhovisse me läksime kindla eesmärgiga, seal oli suured metsakahjustused. Seal olid lumekahjustus oli vist, torm, lumi ja oli vaja metsa korrastada. Metsatöödele sisuliselt, metsakoristustöödele. Mis me olime täitsa piiri peal. Mägid olid 4 kilomeetrit, eks ole, aga töötasime ju niimoodi, et me läksime ju piiri ääres tööle. Meil oli okastraat, müür oli kõrval. See oli Tahhovi. Tahhov oli lähim asula ja sinna asulasse oli 3-4 kilomeetrit umbes niimoodi jalgsi minna, aga me olime siis kuskil ühe vana 2-3-kordse maja läheduses oli suur telkimisplats ja seal olid siis mitmed telgid ja me elasime siis seal, murupind oli meil ja siis kuskile saime oma riided riputada ja kuskile saime kohvri panna, nii et me elasime ikka välitingimustes. Ja tööle läksime ka sisuliselt kohe. Ja mingid tööriided anti meile niisugused punked ja siis kirved ja käsisaed. Ja käsisaagidega, 2 mehe saagidega võtsime siis ikka selliseid 30-40 sentimeetrit puid maha. Sälk ette, saega, kirvega ja siis 2 tükki saevad ja siis 3 nagu lükkas ja suunas. Ja siis õhtul tuli kohalik metsnik ja tal oli selline marker kaasas, selline nagu pika varre otsas nui, kus ta pani siis numbrid peale, toksas selle templi peale ja siis ta arvutas kokku ja seal käis ikka niisugune arvestus ka, mille järgi me teenisime. Kui palju me teenisime, üldse ei mäleta, aga me teenisime ikka raha küll Tšehhi kroone. Absoluutselt. Ja me üritasime ikka täitsa palju tööd teha. Me teenime oma turismireisi Tšehhimaal ära, minu mälu järgi oli niimoodi. Et selle, mis me sealt kuu aega töötasime, siis saame 2 nädalat mööda Tšehhimaalt sõita. Aga meil olid erinevad brigaadid, me olime sinuga koos ja ega meil erilist töömurd, mis seal küll ei olnud. Meil oli päris mõnus seal metsas. Jah, me korjasime jäätmeid kokku, oksi kokku. No kirved ikka olid. Meil ikka naised, Mari oli minu rõõmustajad. Naised saagisid 2 mehe saega, nii et ei meil saagi olnud. Aga meil oli nagu see järelkuristustöö, ma tean, et me pidime nende okstega hakkama saama, me pidime nagu selle platsi tühjaks saama. Kui teie saagisite, võtsite maha puid, siis meie nagu laasimine kõrgema ja siis tegime lõkkeid. Ja siis lõkkeid tegime. Põletasime neid. Kartsime, et mets peab põlema, aga ei lähe. Meie põletasime lõkkeid. Aga lõunasöök oli tavaliselt metsas ja siis hommikul anti selline kuivpajuk kaasa ja see koosnes siis tavaliselt paar pekiviilu, siis oli leiba, siis oli mingi anemaksa konserv võib-olla ja oligi kõik, kes me tegime tavaliselt tule üles ja siis panime varda otsa need pekitükid ja sussitsime, siis oli nagu ikka ta söödab ka. Mõnele oli söödab, naised ei söönud, mehed sõid siis naiste pekitükid ka ära ja siis pudel õlut anti minu meelest ka kaasa meile. Tööle läksime, siis oli üks kõrge 2-3 meetrine võrkaed oli, pikki seda läksime tööle ja see oligi, ütleme, Tšehhi poolne piiririba
tol ajal vaenuliku Lääne-Saksamaaga, sest kohe selle Tahhovi kandist edasi oli juba siis see Lääne-Saksamaa. Ja tol ajal ideoloogia oli ikka nii, et need on ikka suured vaenlused. Aga see oli kummaline kõndida mööda seda piiririba, sest ma ise mõtlesin, et mitte iial ei saa sinnapoole. See oli ju suur lage väli. Ja eriti kui sa nägid T-viitasid, Viin, 10 kilo. Parteijuht oli Tupček ja president oli Ludomir Svoboda. Ja siis nende kõned olid pidevalt liikusid, aga meil mingit telekanalit ei olnud, aga meil oli paar sellist kantavat raadiot kaasas ja sealt me siis noppisime natuke Ameerika häälest neid. Reinul oli see kaasas, Spidola oli täpselt, tal oli Spidola ja Spidola antenniga siis otsisime kohta, kus kuulis seda Ameerika häält. Ja tollaegne Ameerika hääl andis meile ikka põhilise informatsiooni, et mis toimub. Sest ega seal metsas midagi sidevahendeid ei olnud, oli telk ja murupõrand ja omavahel. Ja omavahel rääkisime ja ega need kohalikud piirivalvurid, kes tulid meile külla, ega me nende käest väga palju midagi teada ei saanud, sest nad olid... Ega nad ei rääkinud ka. Nad ei tohtinud rääkida. Mina olin suht arglik või natuke kohmetu selle vabaduse juures, sest minu enda oli poliitiline vang, keda oli tulnud, ta oli koos kõik need Niklus ja kellega tema oli ja ta oli just jõudnud vanglast tagasi kusagil 64. 5. ja meil oli kodus enne seda olnud läbi otsimisi ja ühesõnaga ma olin kuidagi, perekond oli väga seda tundnud seda kõva kätt ja ma teadsin, et tegelikult need asjad, mis ma lihtsalt ei kõrugi minna, ma olin kuidagi väga nii ma ei olnud väga nii ähmi täis ja ei võtnud kõike laia rinnaga niimoodi, et vabadus, elagu vabadus, minul oli küll mingisugune oma kompleks, oma kartus. Mina tundsin ka seda, sest ma näljatasin ikka sõbrannadele, et ma lähen nüüd Nõukogude võimu eest võitlema. See oli niisugune must huumor, aga selliseid lauseid ma ütlesin. See oli nagu mingi etteaimam. No ikka, mina usun küll, et sellel ajal me ikka tunnetasime, et midagi hakkab seal juhtuma, et nii ei lasta. Me olime rikutud ja minu mõnest isegi see öö, kui tankid tulid sisse, isegi raadio kaudu me saime täpsemalt teada. See oli 20. august vastu 21. Ja meie olime ju vahetud tunnistajad. Ja kui me vaatasime sellest hotelli aknast välja, siis seal oli mägede taustal oli serpentiintee ja hirmus lõgin hakkas peale öössel ja siis oli näha, kuidas need tuled tulevad ja keeravad seda serpentiini peal ikka niimoodi tulevad mägedest allapoole, et nad tulid üle mingi kuru vist. Väga emotsionaalne oli minu jaoks, kui me olime seal hotellis ja nad siis öösel tulid sisse, sa rääkisid, kuidas nad tulid väga hästi, aga ma mäletan, ma vaatasin aknast välja ja ma ütlesin, et nii see käibki. See oli nii lühikene aeg, kui nad sõitsid linna, aga nad sõitsid otsekeset trammiteesid, tõmmati alla, tankid tõmbasid alla elektriliinid, linn oli momentaalselt pime, purustatud olid trammiteed, roopad olid purustatud, pärast nägime ja linn oligi äkki pime, eks ole, ja oligi sõjaolukord. Üleöö. See juhtus väga kähku. Need tankid, kui me olime öösel linnas, tulid ilma märkideta. Need mingisugust ei punast tähte ega mingisuguseid numbreid peale ei olnud. Ja nad tulid ju 5 riigist tulid. Aga siis juhtuski niimoodi, et väga tahtsime teada, kas vastab see nüüd tõele, et kust kohast need tankid tulevad, kui ei olnud mingisuguseid märke. Ja seisab siis seal üks ohvitser tankist niimoodi väljas, leitenant või kes ta oli. Ja me läksime siis kahekesi sinna juurde ja siis ma küsisin, это правда, что вы из Советского Союза? Tema vaatab mind ja отойдите. Я говорю, можно нам узнать, это правда, что вы из Советского Союза? Midagi ta veel ähvartas seal, отойдите või streljать ta ei hakanud ütlema, aga midagi niimoodi, et отойдите. Siis juhtus niimoodi, et meie ütlesime, et мы тоже из Советского Союза. Вы провокаторы, вы говорите с акцентом по-русски.
Tähendab, need, kes tankidega tulid, tankidelt loobiti lendlehti ja siis suure kaarega see lendlehtede mass siis täitis neid tänavaid ja... Ei, no aga see esimene öö, kui meie olime linnas, siis meie olime need esimesed vastuvõtjad meie rühmast kahjuks. Nii, aga siis me olime terve öö üleval ja mäletate, Svoboda võttis iga tund sõna rahu, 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 ärge hakake võitlema nende sissetungijatega, et noh, mitte sõjaolukorda tekitada. Ütleme, Bratislavas me nägime ise, läksime järgmine hommik välja, siis oli näiteks kõige drastilisem minu jaoks oli see, kui Jalatsipoe akna peal oli oli järjest lastud automaadist, oli 3 kuulijälge ja siis kingad olid segi paisatud ja kohe oli sinna öössel peale joonistatud siis hüüumärk ja all oli siis kohalikus keeles, mis oli meile täiesti arusaadav oli, et Spasiba pratsi sa pomoš. Ja ma sain ka neid pilde teha. Aitäh vennad abi eest, et noh, see oli siis niisugune kohalike reaktsioon. No ja me olime hoiatatud ka, et snaiperid liiguvad. Täiesti vabatahtlikult läksid inimesed, isegi meie saatja ju. Jättis meid maha Slovakkias, kus te mäletate. Ja muidugi, ja ta ütles, et ma väga vabandan, aga ta pidi saatma meid kuni riigipiirist välja ju tegelikult oli saatja. Ütles, aga no umbes nii, et kodumaa kutsub ja mul on relv. Sa ei mäleta ja jättis meid maha ja Mikk oli siis see Mikk Mikiver, kes meid sealt välja tõi ja rongi peale viis ja... Tema läks oma võitlust Prahasse pidama. Ja seda ma mäletan ka, kuidas Mikk Mikiver ütles, et kui te liigutegi nüüd, see oli see internatsionaalne hotell, üliõpilaste hotell, eks ole, et kui te liigute, siis keegi ei ütle, et te olete NSV Liidust, Mikk ütles, et olete soomlased, proovige, et siin, noh, ta nii palju vist luuras või teadis, ütles siin soomlasi ei ole, et olge palun soomlased. Pange teised riided, eraldusmärke, ei tohti nad vormipluuse kanda, kui teil on, et ei oleks eraldusmärke, sest asi oli väga karm tegelikult. Ja minu jaoks oli... Asi oli veel teadmatus. 2 ägedat momenti oli, kus nagu natukene surm käis silme eest läbi nii-öelda, et trasseerivate kuulidega lasti tankide pealt inimeste peade kohal. Trasseeriv kuul on selline, millel on jälg taga ja sa näed, et inimeste peade kohalt ülevalt poolt lasti, see oli selline Bratislava peatänav, see oli vist trammiliinid ka, lasti ja rahvas oli tohutud rahvamassid olid ja et neid ohjeldada, siis ülevalt poolt lasti tankis trasseerivate kuulidega inimeste peade kohalt. Kuhu see kuul lõpuks välja jõudis, no kes seda teab. Ja teine moment oli see, et kui see tulistamine algas järsku, siis me varjusime ühe niisuguse üks uks oli ja 2 pool olid sellised kumerad klaas, need vitriinid ja me tõmbasime Reinuga sinna taha ja mõtlesime, et nüüd me oleme nagu päev. Ja siis, kuule, see on ju klaasist. Ossa pagan. Mina mäletan, kui esimene päev läksime, eks ju. Mina käisin Voova ja kes oli, kas see Rein ka või? Läksime kuni sinna platsini välja, kus on see Bratislava ülikool. Ja seal üks sild oli selle all Bratislavas üle Donau. Ja seal silla pealt tulid niuke, nagu öeldakse, need mehed, kes pidid sõduritele süüa tegema, seal kõik suured need välikatlad ja siis buss aga see buss peksti segamini, tähendab kõik lasi pisati sisse rahva poolt kividega ja siis on neid muud ei jäänud üle, võt seal lehes on ka üks pilt, kui sellest välikatlast ja peale seda, siis kui nad keerasid otsa ringi, läksid tagasi ja peale seda, kui nad ära läksid, tulid need tankid tulid 3-4 tükki või ma ei tea isegi rohkem, 4-5 tükki. Kui nad sinna jõudsid, võtsid nagu asendi sisse, nagu seal üks pilt on ka, kus on nad laiali. Ja siis nad tõesti panid selle ikka, võtsid tanki kuuli pildu, et hakkasid ragistama. No see täitsa ootamatu, ja ta tõesti lasid niimoodi üle peade, aga seal tagapool sai ju paar tükki ikka pihta ka, me nägime ka, kui kiirabi kutsuti välja. Seal on vereloikusid olime, me käisime ja... See peale seda, kui see tanki kuulipildujad hakkasid tulistama, no me kahematsime ära. Kui nad jäid vaita, siis me otsustasime, et lähme ikka nüüd enda hotelli. Ja seal üks 300-400 meetrit eemal, keegi naisterahvas oli pihta saanud ja kiireb auto oli kohal. Ja verd oli muidugi palju, kuidas, mis moodi see asi oli.
see on niisugune moment. Tänaval oli veri laiali. Jah, seda mäletan, need olid kohad, kus olid lilli pandud ja olid see on selge, et niisuguse asja juures, nagu me oleks võinud ise ka ju niimoodi sinna sattuda. Õnneks. Aga väga kiiresti olid tänavad rahvast täis, eks ju? Väga kiiresti. Alles olid tühjad ja järsku olid nii täis rahvast, nagu oleks üleskutse läinud üle terve linna. Ja minu mälupildis on ikka see, kui selline Bratislava peatänav, mis oli sellise kaldega ja selle mäepoolse külje peal oli siis see kirik ja tankid olid oma tankikahurist lasknud selle kiriku pihta, sest seal oli vist üks snaiper või keegi, kes tahtis olukorda kontrollida omal viisil ja seal oli nagu seda pool torni oli minu meelest oli seal purustatud ja see oli vist tanki suurtükist lastud. Mul on selline mälupilt, aga mul ei ole fotot sellest. Aga mul on fotod nendest kõrvaltänavatest, mis olid täiesti inimtühjad. Aga minul oli see teine niisugune sündmus, mis mulle väga jäi meelde ja hinge oli see, et ühel hetkel hakkas katusel jooksid mehed ja tulistasid ja neid siis nagu varitseti maast ja ma arvan, et need, kes katustel jooksid ja tulistasid, need olid kohalikud, kes püüdsid siis takistada neid intervente. Ja mina sattusin mingi kangi alt, läksin läbi ja vaatasin, see oli postkontori õu. See oli selline ringikujuline aatrium, kus siis sai postiautoga nähtavasti sisse teha ringi ära ja jälle kangi alusest välja. Ja mina läksin sinna ja vaatasin, katuste peal käis tõeline selline linnalahing. Ja mõtlesin, et ma nüüd filmin seda, et tõmbasin sinna kuskile äärde, et ma ise tähelepanu ei tõmbaks, et mine tea, satud ka kuuli ette ja filmin ja siis tulevad järsku rauhti, sõidavad sisse need maastikuautod ja vist oli üks tank ka ja kohe karbab üks mees välja, sõjaväelane ja jookseb minu poole, ma aimasin alba, panin võttu ära kaamera ja anna siia kaamera. Ma ütlesin, et ei anna ja anna siia kaamera, sa ei tohi siin midagi filmida. Ja rabas mul selle kaamera ära ja siis ma sõimasin teda täiesti ehtsas vene keeles. Tema sõimas mind ja mina teda ja ma ei hoidnud ennast tagasi ja ma ütlesin, et vaata mees, mis siia kaamera peal on kirjutatud. Siin on Krasnogorsk, see on Turelliga, siin on 3 objektiivi, see on Nõukogude kuradi kaamera. Ja sina võtad mult selle ära, sa vastutad selle eest, kui sa midagi juhtub selle kaameraga. Ja siis mees lõi nagu korraks kõhklema ja ütles, et Ladna, võtta oma kuradi kaamera ja kao siit. Kevini materi ütles mulle. Sa ütled, et sa oled erakorrespondent. Ja mul muidugi oli kõlinad peal ja selg oli märg, ma panin see oli väga vapp. Aga ma ei saanud sealt õiget kaadrit. Sest ega seal eriti neid pildistajaid ja filmitegijaid ei olnud. Aga neid ei sälitud ka ja tuli ära kolistada. Aga just see, et kaamera peal oli venekeelne sõna Krasnogorsk. See päästis. 3 objektiiviga Turell oli seal, see päästis. Ma pole niisugust Nõukogude soldati nõmmitamist näinud, tähendab, noored poisid, kes tulevad, eks käsu peale anti kätte ja seal nemad ei tohti ka ju kohe niimoodi seda relva kasutada. Aga kui sul tulevad tšehhid, kes hakkavad sul rääkima, otse sul näkku sülitavad. Ja tankide peal oli siis valge värviga kirjutatud, et ubiraites tamoi. Nii, et kaduge siit täitsa vene päraselt, ja vene tähtedega oli kirjutatud, et kaduge siit ära ja märk otsas ja need tankid olid kõik, kuidas nad said neid tankisid seal värvida. Eks nad selja taga värvisid, kui soldat karjus seal rahva suunas, siis selja taga värvisid. Seal friidiga ja valge värviga. Ma arvan, et nendel oli ikka keskne sõduritel võimalikult hoida ennast alla ja mitte suhelda ja kuni korraldust ei ole. Et ikka jah. Neid oli väga erineva näoilmega sõdureid, oli seal ülbeid ja oli seal väga mõttesse vajunud. Komandöre, kellel oli relv käes. Minu mälupildis on veel üks selline seik, et ma ei tea, mis kaarik või vanker see oli, aga mina olin seal vankri peal ja võtsin neid vaateid ja tulin sealt alla ja siis tuleb minu juurde üks mees ja hakkab küsima inglis keeles minu
kommentaare nende sündmuste kohta ja ma mõtlesin, et oot, ei anna ma sulle mingit kommentaare, et sul on see mikrofon kindlasti siin revääri all ja ma ei tea, kumma poole peal sa oled ja ma vastasin talle ikka rohkem niimoodi ja jah ja ütles, et ei saa aru aga mul oli hirm näha, et järsku on provokaator, eks ole, et küsib, pärast teeb sust pildi ja ütleb, näe, see mees ütles niimoodi, eks ole, et siin on nüüd pahad lood ja kõik on jama on majas. Aga ma jäin nii vait, sest mul oli kohe niisuke tunne, et kus tal see mikrofon on, et tema küsimused olid sellised, et need olid natuke provokatiivsed. Võib-olla ta oli Ameerika Hääle korrespondent, ma ei tea, aga mina nõukogude inimene ei allu ju Ameerika Hääle provokatsioonidele, eks ole. Ja säilitasin oma joont ja vaikselt nihkusin temast eemale. Rong läks Bratislavast meil, pidi minema. Aga siis me lahkusime vist alles 23. See oli sõjapõgenike rong täiesti, et see oli tohutult üle rahvastatud kõik. Sest rongi liiklus seisis ja siis Mikk ütles, et rong läheb, et hoiame kokku, et see on hästi täis ja nii oli, inimesed rippusid uste küljes, kuidas meie terve rühmaga sinna peale selle kõigepealt selle rongi peale trügida ja ma ei usu, et me mingid piletid sealt ostime või ossime ja järgne etapp oli, et meile anti ette selline Tresina, mis kujutab endast ühe vaguni mootori jõul liikuvat sõidukit, ta ei olnud mingi rong. Ja seal peal olid siis prantslased ja seal olid ka, ma usun, et oli vist üks inglise seltskond ja sinna peale tulid piirivalvurid ja konfiskeerisid Marilt fotoaparaadi ära. Ja mina olin hirmu täis, sest minu kõik need filmirullid ma andsin naiste kätte ja ütles, et pange nüüd igale poole sinna strateegilistesse punktidesse ära, et see on jube oluline, et see film säiliks. Ja kuidagi mind seal ei otsitud läbi ega minuga midagi ei tehtud, aga sulle vaadati näkku, öeldi, et sa oled nagu natuke kahtlane ja sult võeti fotoapparat lihtviisil ära. Ja võetigi ära, jah? Ja, filmidega. Alguses ta käskis filmi välja võtta, aga siis ma nagu keeldusin ja mul olid just need Bratislava pildid seal sees ja siis ta rabas selle terve aparaadi. Mul oli kaputsis need filmirullid ja andsin sõbranna Kaiele ka, tema kaputsi. See olid ka need, nii et need oli minust üle. Ega sind ei otsitud läbi. Ei otsitud. See oli kuidagi näo järgi, sest Mari oli niisuke rahvavaenlase näoga. See oli näha, see aparaat oli mul liiga nähtaval, ma vist ei suutnud seda. Ma ei uskunud, et see toimub. Aga muidugi me kartsime. Siuke talleke, jah. Me kartsime, et otsitakse läbi ja võetakse ära. Täitsa loogiline, täiesti loogiline. Mind ka otsitud, mul ka kõik filmid. Kas see oli Tšopis, jah? Kas me tulime läbi Moskva? Ja. Mina ei mäleta Moskva. Teist võimalust suht. Kuidas me Moskvas ümber istusime? Siis me olime suured vabadusvõitlejad. Siis me eufoorias kirjutasime selja peale selle me olime näinud, me olime võidelnud, me olime püssikuulidel. Viva Tupček, Viva Svoboda, maleva särkide peale, siin oli siis EÜE, CSSR ja selja peal oli Viva Tupček, Viva Svoboda. Me olime kõik niisugused entusiastid, et meie käisime seal demokraatiat kaitsmas. Ja saime vastu päid ja jalgu, sest meid tuldi väga arvukalt tervitama Balti jaama ja sel ajal, kui me saabusime Balti jaama, sel ajal toimus Eestis harukordne sündmus. Toimus esimene rahvusvaheline põlevkivi sümpoosium. Ja seal oli inimesi kuni Lõuna-Ameerikani välja ja meie julged inimesed, kellel olid särgid maalitud, läksid siis kohe sinna oma särkidega, läksid sinna uue TPI peahoone foajeesse, käisid seal ringi ja loomulikult kõik need välismaalased olid nagu varblase parv nende juures, et rääkige, mis teil oli seal ja nii palju kui nad inglise. Nad teadsid ka rohkem, mis seal oli. Nad teadsid rohkem ja nad tahtsid näha sündmustest vahetult osavõtja. Ja siis nad olid seal ja vaat siis järgnesidki kohe need järgmisel hommikul oli kohe dekanaati kutsumised ja pidi hinge kinni hoidma, et nüüd postega midagi tõsisemat ei juhtunud, et nad andsid nagu välismaalastele, andsid sellist informatsiooni, mida nõukogude inimene mitte ei pea andma, kui ta tuleb sealt sõjakoldest, eks ole. Ja seal jaamas võeti meid ju filmilindile, Aktuaalne kaamera või? Ja
me olime seal ilusti vapralt kõik seisime ja me olime nii rõõmsad seal kõik säras. Kindla peale võeti see filmi lihtsalt kohe aparaadist ära ju. Aga kui ei oleks seda sümbioosi või kongressi, mis ta oli, siis ei oleks vähem probleeme. Siis oleks vähem probleeme. Ja mulle koju helistati, kuna isa tuli mulle vasta, siis ju siis need julgeolekumehed tundsid ta ära ja kõrgem partei funktsionaar helistas meile koju ja kõratas peale, et mis te seal jaamas tegite isale. Jah, mis te seal tegite? Tolgendate. Jah, mis te tolgendate seal. Aga siis ta ütles rahulikult, et tütrel on vastas olnud. Nii et kõik oli teada. Kõik oli teada ja kõik oli registreeritud. Kõik oli registreeritud. Aga minul endal oli selline meenutus, et sõbrad kohe hakkasid helistama, meil oli loomulikult lauatelefon, võtan telefoni, tere, jah. Toon on peal ja kuule, kuidas oli siis seal, et kas te seal kõik, mis te tegid? Ma ütlesin, et kuule, ma ei saa praegu rääkida, ma pean kohe välja minema, et kuule, tule siia, räägime, tead. Nii et mul kujunes nagu niisuke refleks välja, et kui mõni sõber hakkas avameelitsema, siis ma ütlesin, et kuule, ma pean praegu välja minema, ma ei saa, tead, isa ootab autoga ja ma pean välja minema. Et selline kaitserefleks tekkis nagu iseenesest, kui sa kuuled, et summertoon vaikne on peal. Et neil oli küll naabriga mingi, kuidas seda nimet, paralleel. Paralleel, jah. Ja, et see oli hoopis teistsugune toon ja ma arvan, et tookordne ehitusmaleva komandör Aarne Vahtra vist taimas seda ette ja tahtis nagu jäädvustada neid asju ja paluski minul teha pilte ja film teha. Minu ülesanne oli teha sellest ehitusmaleva suvest film. Aus film. Ja selle filmi ma ka tegin ja seda filmimaterjal oli kaugelt üle poole tunni, aga sellest TPI filmi kino kabineti poiste abil lõigati nii palju vähemaks, millest mul on kurb meel, et semast ei jäänud üks osa järele ehk 12 minutit ja mine tea, võib-olla see oligi hea, et me oleme nii kaugele selle eluga jõudnud, et ma jäin siiski instituuti edasi õppima, et mind ei visatud lausa välja ja kutsutud vaibale. Seal ei ole midagi erilist peal, sellepärast, et need vanemad mehed, kes aitasid seda filmi monteerida, olid ettevaatlikud ja ütlesid mulle ka, et kuule, ära nüüd mõtle, et me kõik sisse paneme, et kui sa tahad edasi olla seal Tehnikaülikoolis, et siis võta mõistusega asja. Ja kui ma seda filmi demonstreerisin maleva kokkutulekul 1968. aasta oktoobrikuus Salme kultuuripalees, siis juhtus nii, et kõik malev kogunes, harkjalg oli püsti, kaamera oli see projektori, kaamera oli projektor, kinoprojektor oli seal ja see oli ikka 16 mm film. Ja äkki kargas minu kõrvale rühmakaaslane Ants Riisen, kes oli juba lõbusas tujus. Ja kuna see oli tummfilm, siis tema võttis vabatahtlikult, enesealgatuslikult võttis endale mikrofoni kätte ja hakkas kommenteerima neid sündmusi, kõigepealt tööasju ja siis ringi rändamist, aga kuna ta oli juba lõbusas tujus, siis ta ei hoidnud ka ennast eriti tagasi ja kui me jõudsime selle Slovakkia sündmuste juurde, ütleme Bratislava sündmuste juurde, siis ta ikka põrutas otse ja mina sikutasin teda mitu korda varrukalt, et kuule Ants, ole nüüd vait, ära nüüd nii palju, ära räägi nii palju, et ole pea suur. Sellepärast, et jutt läks natuke juba ohtlikuks. Ja kui film sai otsa, lõputiitrid tulid, siis tuli minu juurde üks väheldase kasvuga mees ja ütles, et andke film siia. Ma ei mäleta, oli see Taissuda või oli, et andke siia. Ja mul ei tekkinud üldse mingit kahtlust, kes see mees oli, ta oli kindlasti julgeolekuorganitest, võttis selle filmi ja kadus. Ja see oli oktoobri lõpp ja siis mul oli 2 ärevat kuud. Ja ma mõtlesin, et nüüd on siis, kas saan jäänud Tehnikaülikooli edasi või visatakse välja. Sellepärast, et seal näidati tanke ja no kuule, kui sa näitad tanke ja kõik nüüd sihtimist, siis on asi keeruline, aga mind päästis see asi, et mingi refleksi mõjul ma vajutasin päästikut, kui üks
tüdruk jooksis üle trammitee seal Bratislava peatänaval ja see tee üle jooksmine oli välja lõigatud juba, et noh, kui mitte oluline, aga ta andis siis lillekimbu, andis tankistile, keda eelnevalt kõik nagu seal kuulasid ja noh, natukene võib-olla pragasid või kes teab, tummfilm. Aga see päästis, nii et lõputiitrisse jäi selline 45. aasta Berliini kaader, et noh, et tankist tuli ja noor tütarlaps kingib talle kimbu punaseid lillid. Punased nelgid päästis. Ja see päästis selle filmi. Nii et kui nüüd kokku võtta, et läks nii hästi nagu läks, aga me käisime sellest masinavärgist läbi, mis Bratislavas juhtus. Ja et meie endiga mitte midagi ei juhtunud seal, koduteel ega ka kodus, kus oleks võinud meid välja visata mingite naljakate repliikide eest või mõne õlamaalingu pärast, mis me Maleva bluusidele panni. Et kokkuvõttes võib öelda, et meil läks ikka väga hästi ja õnnelikult, et me oleme kõik ühes tükis. Jõudsime koju ja elasime selle sügise üle ja kõik jäid kõrgkooli edasi õppima. Et see süsteem töötas ikka töötas, jah. See töötas, see oli uskumatu. Uskumatult hästi töötas, jah.